ihlobo labo. Haleluya. Xa kuthethwa ngohlobo ihlobo labo, ayiwandi bangabana wena njengohleli apho kuloo ndawo uhleli kuyo, bangaphi ooPilato abakutshutshisayo, bangaphi ooHerode abakutshutshisayo, bangaphi abanesto othi bababiza ubabiza ngoba bameza, kodwa libe likhona ligama ulilimeleyo ngoba ngabona batshutshisi, ngabona abantu bayikujongele yonke yenzayo uba ngangena neplastikuso bakashoprite bakhona ezindabeni zakho, uba ngaya kule ndawo uthi ufuna umsebenzi balalela into bangabana uthi uqetshiwe, bazothi ngubani wena uba mawuqetshwe. Haleluya, haleluya. Angaphi namhlanje ooPilato abajonge nje impumelelo yabo. Haleluya. Bangaphi namhlanje ooHerode abajonge ntoni impumelelo yakho. Kodwa ndithi kuwe namhlanje qina, ngoba apho sijonge khona sijonge eparadesi, apho uThixo uzakuba nathi. Haleluya. Jonge eparadesi namhlanje, sijonge nje eparadesi namhlanje. iBhayibhile xa ithetha ujinge emnqamlezweni. Haleluya. Ujinge emnqamlezweni nje bakhona amadoda alapha ekalini kwakho, oku umnqamlezo usemphakathini, yiva xa ithetha lo uqali kwakhe uthi uzundikhumbule wawufika ebukumkanini lwamazulu. Bangapha abantu abathetha lo mazwi namhlanje abathi mabakhunjule wawufika uYesu ebukumkanini lwamazulu. Wena mqala njengothandaza nje wathi uTata xa ethetha, wathi uThixo wathi mfana xa ethetha wathi Yesu nyana kaDavide ndenza inceba. Haleluya, haleluya. Wathi uTata xa ethetha wathi uthomkhali Yesu nyana kaDavide ndenza inceba. Ukawenzelwa ngenye imini